Tere, tublid Eesti inimesed! 23. aprillil 1919. aastal tuli kokku Eesti rahva poolt valitud kogu, asutav kogu. Ja sellest ajast me loeme oma Eesti parlamendi ajalugu sündinuks. Nii et 2019 samal kuupäeval saab Riigikogu 100-aastaseks. Sellel puhul oleme kokku pannud ühe kena näituse, mis hõlmab aastaid 1917 kuni 40 ja 91 kuni tänapäev. Tulge vaadake ja näete, et demokraatia on demokraatia, on erinevad arvamused, on vaidlused, on kokkulepped, on lahendused parema Eesti nimel. Kui me nuputasime, et mis oleks selline hea kujund, mis võtas kõik need aastad kokku ja oleks ühtpidi nagu hästi orgaaniline inimeste lähedal, inimeste avalikus ruumis ja teistpidi jälle nagu ka väikse üllatusega, siis me jõudsimegi tänavani. Sest tänav on ju tegelikult meie ühine avalik ruum, kui inimene satub enda linnas, Tallinn ei ole ainult Eesti linn, satub enda linnas oma tuttavaid tänavaid pidi jalutades, veel uuele tänavale, siis see on kahe selline topeltefekt, ühtpidi see mõjub nagu nii loomulikult ja teistpidi üllatuslikult. Ja tegelikult selline peaks olema ka parlamentaarne mõim meie jaoks, et Riigikogu on ju nii loomulik meie jaoks, nii demokraatlik valitsemisvorm on ju ainu õige. Aga me peaksime mitte unustama seda, et see ei ole meile kusagilt niisama antud.